Sina kenapa kok melamun? Aku mau pingin es krimnya di kamar yang kemarin. Es krim apa? Es krim mixu. Mixu? Iya. Yang kayak gimana? Kalau di kamar yang kemarin pas Sina bayi. Rasa apa? Strawberry sama vanilla terus sama Oreo. Mau beli sekarang? Mau. Ayo Pak, kita beli sekarang Pak. Ini dia es krimnya teman-teman. Es krim apa itu? Es krim mixu. Es krim apa? Es krim apa itu? Pak, gambarnya es krim mixu. Ayo kita makan. Bismillah ya Allah. Biar Sina sembuh, sehat, biar Sina nggak batuk.